Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сап-салам, юлташсем, ҫапла. Черетлӗ ир пуҫланать, черетлӗ кун пуҫланать тӗрӗсрех калас пулсассӑн. Черетлӗ ире вара эсир пирӗнпе пӗрле кӗтсе илетӗр. Пурне те, пурне те ырӑ ир сунатпӑр. Ырӑ та телейлӗ самант пиллетпӗр ҫак самантрах мӗнпур телекуравҫӑна. Аван-и? Хӑвӑрпа пӗрле хавас кӑмӑл-туйӑма тата печченчи йӑлтӑр-кулла вӑратрӑр-и? Паян эпир сирӗнпе ҫулланӑ тепӗр кӗҫнерникунне пӗрле кӗтсе илетпӗр те, паллах та, ырӑ ӗҫсем туса ӑсатса яратпӑр. Пирӗнпе пӗрле куна пуҫланӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Эфирта ир пулса кӑларӑм. Сирӗнпе вара яланхиллех эпир, Алена Арсентьева. Тата Мария Самделова ҫапла хаваслӑ йӑл-кулӑпа пуҫлатпӑр ҫӗнӗ куна. Савӑк туйӑмпа вӑранатпӑр, тутлӑ ыйхӑпа сывпуллашатпӑр каҫченех. Урамра ҫав тери шӑрӑх ҫанталӑк хуҫаланать, ҫавӑнпа та чӑн-чӑн ҫулла тесе палӑртмаллах. Тахҫанах кӗтнӗ пулӗ. Чылайӑшӗ, сӑмах май, ҫак шӑрӑха питӗ-питӗ кӑмӑллать. Тинех, тинех тесе палӑртаҫҫӗ. Анчах та хӑшӗ-пӗрисем вара шӑрӑха питех тӳсеймеҫҫӗ. Ҫав тери йывӑррӑн иртет ҫак тапхӑр. Мӗнех, мӗн калас килет? Айтӑр-ха кӑштах хамӑра упрар, пӗлетпӗр ӗнтӗ, хӗвел питтинче питӗ нумай ҫӳреме юрамасть. Ҫакна чӑн малтанах асра тытар. Уҫӑлса ҫӳреме ҫапла тиврӗ пулсассӑн, ӑҫта та пулин ҫул тытрӑр пулсассӑн, вара мӗн те пулин пуҫне тӑхӑнма манса ан кайӑр. Чӑнласах та ҫапла, мӗншӗн тесессӗн манса каймалла мар хаклӑ телекуравҫӑсем. Сывлӑх вӑл чи хаклӑ пурлӑх. Сывлӑха пирӗн чи пуян кӗмӗл ахах евӗрех упрамалла тесе палӑртас килет. Ҫапла кунӗсем ҫав тери шӑрӑх пулнӑран ман шутпа Алена Шуҫӑмпа пӗрле ура ҫине тӑракан чӑваш халӑхӗ ҫичӗ сахӑр сехет тӗлне пахчана тухса ҫак ҫум курӑкпа тӗрмешет те пулӗ тетӗп е тата ытти ӗҫсене пурнӑҫлать пулӗ тетӗп. Мӗншӗн тесессӗн чӑнласах та ҫав тери нумай ҫынна шӑрӑх ҫанталӑкра хӗвел питтинче ӗҫлеме питӗ-питӗ йывӑр. Тепӗр енчен палӑртас пулсассӑн, тепӗр енчен калас пулсассӑн, ӗҫчен ҫынна нимӗнле ҫанталӑк та хӑратаймӗ тесе каламалла пулӗ. Ҫавӑнпа ир-ирех эпир сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ырӑ ир, хаваслӑ кун, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр тата, паллах та, кирек епле ӗҫре те сире Турӑ пулӑштӑр, вӑй патӑр. Ҫапла, ӑнӑҫлӑ та тухӑҫлӑ кӗҫнерни кун пултӑр, юлташсем. Кӗҫнерни кунӗ вара кунӗ кӑмӑл ирттӗр тесессӗн, паллах, ире хаваслӑ юрӑ-кӗвӗпе пуҫламалла тесе шутлатпӑр эпир. Пирӗн телекуравҫӑсем те килӗшеҫҫӗ пулӗ-ха ҫакӑнпа, мӗнех, йышӑнса илсемӗр апла пулсассӑн. Саншӑнах сар хӗвел ҫӗнӗ кун пуҫлать, Саншӑнах кашни кун ман чӗре ҫунать. Туйӑма ан тытар, мана ҫунтар, Ҫурхи каҫ пит кӗсре юратма васкар. Савнӑ тусӑм, эсӗ мана ан ҫунатар. Савнӑ тусӑм, юрату ман чунӑмра. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эсӗ тусӑм чун-савниҫӗм чӗрӳне ларать. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эсӗ тусӑм чун-савниҫӗм чӗрӳне ларать. Ӑнланмастӑн савни чунӑм ыйтнине, Эс туймарӑн каллех эп юратнине. Ҫӗмӗрсем сирӗнсем сана кӗтнине, Алӑра ытамра эсӗ кӗтнине. Савнӑ тусӑм, эсӗ мана ан ҫунтар. Савнӑ тусӑм, юрату ман чунӑмра. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эсӗ тусӑм чун-савниҫӗм чӗрӳне ларать. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эсӗ тусӑм чун-савниҫӗм чӗрӳне ларать. Туятӑп савни хамӑн чӗрене, Пуҫларӗ паян саншӑн хӗмленме. Эп шанатӑп сана чун сӑмахсене, Чӗрере упраса ҫӳренисене. Савнӑ тусӑм, эсӗ мана ан ҫунатар. Савнӑ тусӑм, юрату ман чунӑмра. чун-савниҫӗм чӗрӳне ларать. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эс те тусӑм чун-савниҫӗм чӗрӳне ларать. Чӗре пӗрле чух ҫурхи кун мерчен, Аттенех ҫула ҫук чӗресем пӗччен. Алла-аллӑн тытса юнашар утар, Турӑ ҫырнӑ пире пике юрар. Сана, тусӑм, эпир тӑрмашар ҫула. Сана, тусӑм, пирӗн юрату пурӑнать. Пӗр-пӗринсӗр, пӗр-пӗринсӗр пурӑнма кичем. Юратсассӑн, юратсассӑн ма пурӑнас пӗччен. Пӗр-пӗринсӗр, пӗр-пӗринсӗр пурӑнма кичем. Юратсассӑн, юратсассӑн ма пурӑнас пӗччен. Юратсассӑн, юратсассӑн ма пурӑнас пӗччен. Юратсассӑн, юратсассӑн ма пурӑнас пӗччен. Антонинӑпа Петр Красновсем пулчӗ, пулчӗҫ юратсассӑн нихӑҫан та пӗччен пулмалла ан пултӑрччӗ сирӗн хаклӑ телекуравҫӑсем. Мӗнех, паян утӑ уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ кӗҫнерникун паянхи уявсемпе мӗнлерех пулӑмсемпе палӑрса тӑрать-ши шӑпах утӑ уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ пӗлтеретпӗр, пӗлетпӗр. 1816 ҫулхи утӑ уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Аргентина патшалӑхӗ никама пӑхӑнманлӑх декларацие йышӑннӑ. Ҫак кун Аргентина Республикин ҫуралнӑ кунӗ шутланать. Ҫӗршывра вара пӑхӑнманлӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян ку уява ҫав тери анлӑ ирттереҫҫӗ. Ялсемпе хуласенче савӑнӑҫлӑ тӗлпулусем тата концертсем туса ирттереҫҫӗ. Малаллах каятпӑр 1877 ҫулта паянхи кун пӗрремӗш теннис турнирӗ иртнӗ. Ҫавӑн пекех 1877 ҫулта телефон ӑсталаса кӑларакан Александр Белл ӑсчах пӗрремӗш телефон компанине йӗркеленӗ. Малаллах каятпӑр. Шӑпах та ҫак кун 1981 ҫулта Чӑваш патшалӑх педагогика институчӗн студенчӗ Александра Деверинская пилӗк ҫухрӑм хӑвӑрт утса тухса тӗнче рекордне парӑнтарнӑ. Хӑвӑрт тусас енӗпе СССР икӗ хут чемпионӗ, Европа тата тӗнче рекордсменӗ Патӑрьел районӗнчи Первомайски салинче ҫуралнӑ. Утӑ уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче православи чиркӗве чӑн таса православи чиркӗвӗ чӑн таса Турӑ Амӑшӗн Тихвинри сӑнне асӑнса уяв тӑвать. Малаллах каятпӑр. Камсем паян хӑйсен менелник кунне паллӑ тӑваҫҫӗ-ши? Ҫак самантрах пӗлтерме васкатпӑр. Хӑйсен менелник кунне паянхи кун Георгий, Давид, Денис, Иван, Павел ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир вӗсене ӑшшӑн чунтан саламлатпӑр. Унсӑр пуҫне ҫак кун ҫут тӗнчене килнӗ паллӑ ҫынсем пирки те паллах пӗлтеретпӗр. Ҫак кун 1889 ҫулта вырӑс тата Совет Союзӗн сӑвӑҫи Николай Асеев ҫуралнӑ. 1933 ҫулта паянхи кун Совет Союзӗн тата Раҫҫей театрпа кино артисчӗ, РСФСР халӑх артисчӗ Зинаида Кириенко кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех каласа хӑвармалла, 1938 ҫулта Днепропетровск хулинче пурӑнакан ҫуралса ӳснӗ Лия Ахиджакова паллӑ актриса паянхи кун кун ҫути курнӑ. 1976 ҫулта театрпа кино актриси, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Екатерина Гусева ҫуралнӑ. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне вара паян Америка киноактерӗ, режиссерӗ Том Хэнкс паллӑ тӑвать. Вӑл 64 ҫул тултарать. Паянхи кун ҫавӑн пекех 42 ҫул каялла театрпа кино артисчӗ, кинорежиссерӗ Дмитрий Дюжев паллӑ тӑвать. 1928 ҫулта Канаш районӗнчи Малти Ӑнтавӑш ялӗнче чӑваш халӑх поэчӗ Георгий Ефимов ҫуралнӑ ҫак кун. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑварас килет, шӑпах та паянхи кун хисеплӗ телекуравҫӑсем Чӑваш наци радион продюсерӗ Виктор Николаевич Дмитриев кун ҫути курнӑ. Ӑна та эпир чунтан-чӗререн ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ҫапла, пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче те, паллах, ҫывӑх ҫыннисенчен кам та пулин паян ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвать пулӗ-ха. Ак Менелник кунне уявлакансем те пур пулӗ-ха. Вӗсене пурне те, пурне те саламлатпӑр. Саламлатпӑр та хамӑр кӑларӑма малалла тӑснӑ май тимлӗхе ан ҫухатӑр тесе аса илтеретпӗр. Мӗншӗн тесессӗн ҫак самантрах эфира «Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе» рубрика васкать. Ӑна Милена Алексеева ертсе пырать. Сурӑхсем паянхи кун наянланма пӑхаҫҫӗ. Вӑрӑм ҫул ҫӳреве тухма вара сире паянхи кун ҫӑлтӑрсем сӗнмеҫҫӗ. Килте ларсан аванрах пулать. Вӑкӑрсем паян хӑйсен савнӑ ҫынне тӗл пулаҫҫӗ. Вӑл сирӗн пурнӑҫри пӗртен-пӗр юратнӑ ҫын пулса тӑма пултарать. Ҫавӑнпа та алӑ усса ан ларӑр. Йӗкӗрешсене паян питӗ хаваслӑ кун кӗтет. Сире килӗшекен ҫынпа ҫывӑхланас килет пулсан ӑна хӑвӑрӑн ачалӑхри самантсем пирки каласа парӑр. Раксен паян юрату кунӗ пулать. Пӗччен раксем тинех савни тупаҫҫӗ. Мӑшӑрлисем вара хӑйсен юратӑвне ҫирӗплетме май тупаҫҫӗ. Арӑслансем паян пурне те хӑйсем тӗрӗссине ҫеҫ каланине ӗнентересшӗн пулаҫҫӗ. Эсир паянхи кун ҫул ҫӳреве тухма шут тытрӑр пулсан, сирӗн савнӑ ӗмӗт кун курӗ. Хӗрсем паян хӑйсем пирки лайӑхах мар сӑмахсем илтеҫҫӗ. Мӗншӗн-ха сире кӳрентерес шухӑшлисем чылайӑн? Ҫывӑрма выртас умӗн тутлӑ шӑрӑшлӑ ванна кӗрӗр. Тарасасене паян пуҫлӑхпа калаҫу кӗтет. Сирӗн ун хыҫҫӑн кӑмӑл пӗтсе каять. Ҫӑлтӑрсем сире хӑвӑрӑн пурнӑҫа тӗпренех улӑштарма сӗнеҫҫӗ. Скорпионсем паян начар хыпар пӗлеҫҫӗ. Эсир тахҫантанпах кану кунӗсем илме ӗмӗтленнӗ. Анчах та пуҫлӑх сире канма халех ярасшӑн мар. Эсир вара алӑсене ан усӑр. Куҫ хӑрать те ал тӑвать. Ухӑҫӑсем паянхи кун пӗр япала ӑнланса илеҫҫӗ. Ют ҫынсене пулӑшса хӑвӑр валли кӑна нуша тупатӑр. Ҫынсен пурнӑҫне сӑмсӑра ан чикӗр. Ту качакисене паянхи кун укҫа-тенкӗ енчен ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Пуҫлӑх сире преми парса мухтама шутлать. Сирте вара ҫавна кура ӗҫлес кӑмӑл вӑйлӑланса каять. Шыв тӑкансене паян кӳрентерекенсем чылайӑн пулаҫҫӗ. Анчах та вӗсем ҫилӗ тытмалли япаласем каламаҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ енчен йывӑртарах пулма пултарать. Пулӑсем паян ытлашши вӑйлӑ тӑрӑшмасӑрах хӑйсем мӗн ӗмӗтленнине пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Савнӑ ҫынпа пӗр чӗлхе тупма йывӑртарах пулчӗ пулсан тӳрех алӑ ан усӑр. Кун валли вӑхӑт кирлӗ. Ҫӑлтӑрсен сӗнӳ канашӗ сирӗншӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем усӑллӑ пултӑрччӗҫ. Ҫапла. Мӗнех, паянхи уявсем пирки ӗнтӗ каласа хӑвартӑмӑр. Паян чӑннипех те питӗ уявсемпе пуян, тӗрлӗ пулӑмпа пуян кун. Ӗнерхи куна таврӑнас пулсассӑн пирӗн Раҫҫейре, пирӗн ҫӗршывра ҫав тери пӗлтерӗшлӗ уяв пулнӑ. Ҫемьепе юрату тата шанчӑклӑх кунне уявларӑмӑр, паллӑ турӑмӑр ӗнтӗ. Ну, анчах та эпир ҫак уява малаллах тӑвасшӑн-ха. Паянхи калаҫу темине те ҫемье пиркиех пуҫарасшӑн. Ҫавна май тусӑмӑрсем калаҫӑва пуҫланӑ-пуҫламан эпир сире Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнне йыхравлатпӑр. Унта юлашки пост айне комментари евӗр хӑвӑр шухӑша ҫырса хӑварма пултаратӑр. Тусӑмӑрсем, мӗншӗн вӑл сирӗншӗн ҫемье телейӗ? Ҫемье телейне мӗнре, ӑҫта, хӑҫан тупмалла-ши? Хӑвӑр шухӑшра тархасшӑн та шӑрҫаласа хӑварсамӑр эпир сиртен, паллах та, яланхиллех хастарлӑх кӗтетпӗр. Ҫапла, ҫемье телейӗ тенӗрен, паллах, ҫемьере юрату, ӑнлану, килӗшӳ хуҫалансассӑн акӑ вӑл телей пулӗ ӗнтӗ. Тен, урӑхларах шухӑш та пур пирӗн телекуравҫӑсен. Кӗтетпӗр-ха эпир. Пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче нумайӑшӗ пурнӑҫ ҫулӗпе утса курнӑ ҫынсем пулӗ тетпӗр. Эпир, паллах та, ҫак темӑна философи енчен тишкерес пулсассӑн, пурнӑҫри чӑнлӑх енчен тишкерес пулсассӑн ҫамрӑкрах тесе каламалла хамӑр пирки. Ҫапах та пирӗн телекуравҫӑсем, тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем, тусӑмӑрсем, тархасшӑн та пирӗн тӗпеле васкӑр. Мӗншӗн вӑл сирӗншӗн ҫемье телейӗ? Ӑна мӗнле упрамалла-ши? Ӑна ӑҫтан тупмалла-ши? Ӑна хӑҫан асӑрхамалла-ши? Пире пӗтӗмпех ҫав тери кӑсӑклӑ. Чӑннипех те, ну, пирӗн телекуравҫӑсем вӗсем чӑннипех те питӗ хастар. Хӑшӗ-пӗри иререх вӑранать те, тӳрех пирӗн пата ҫапла хӑйсен шухӑшне вӗҫтернӗ евӗрех туйӑнать. Ҫавӑнпа та паллаштарӑр пулӗ пирӗн телекуравҫӑсене те вӗсен шухӑшӗсемпе. Ак Алина Иванова ҫырать пирӗн пата. Ҫемье телейӗ пӗр-пӗриншӗн тӗрек пулни. Мӑшӑра хаклама тата упрама пӗлни тесе палӑртать вӑл хӑйӗн шухӑшне. Интереслӗ, лайӑх шухӑш. Килӗшетпӗр Алинӑпа тесе каламалла. Кашни ҫынпах килӗшетпӗр пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн кашни ҫын хӑй шалта мӗн шутлать, ҫавна вара СМС-ҫыру евӗр пирӗн пата вӗҫтерет те. Валентина. Валентина Селенина та хӑйӗн шухӑшне хӑвармасӑр пултарайман. Ҫемье телейӗ, ҫемье ӑшши. Эпӗ телее пӗр-пӗрне упрама пӗлнинче куратӑп. Ҫемье ҫавӑртӑн, ҫавӑратӑн пулсассӑн эсӗ телейлӗ. Ҫук пулсассӑн ун пек мар, тет. Телей ӑна курма, ӗмӗрлӗхе тӑсма пӗлмелле, куҫ пек упрамалла. Мӗн тери тӗрӗс сӑмахсене шӑрҫалать Валентина. Малаллах каятпӑр ҫемьере кашни ҫыннӑн тӑрӑшмалла ман шутпа. Пӗчӗк савӑнӑҫ ҫумне пӗчӗк савӑнӑҫ хутшӑнни вӑл пӗр пысӑк телей пулса тӑрать. Тепре, виҫҫӗ. Ҫапла пӗр пысӑк ҫемье телейлӗ пулса тӑчӗ те. Пӗр юратупа ҫеҫ ҫемье телейне тӑваймастӑн. Хисеплени, вӑхӑтра каҫарни, ачасен шухӑшӗсене шута илни, хуйхӑпа савӑнӑҫа пӗрле пайлани пурте малти вырӑнта тӑмалла. Кашни куна савӑнӑҫпа пуҫласа телейпе вӗҫлесчӗ тенӗ. Ҫапла пултӑрччӗ Валентина. Ҫапла, паллах, мӗнпур телекуравҫӑна эпир паян та саламлатпӑр ӗнерхи уявпа. Ҫапла, Валентина ҫырса пӗлтернӗ ӗнтӗ. Ҫапла пурте пӗрле ҫемьепе пухӑнсассӑн, пӗр-пӗр уява паллӑ тусассӑн е ак апатланни те, ман шутпа, вӑл акӑ пулӗ телей. Ҫапларах самантсене упрама пӗлмелле. Шел пулин те, эпир час-часах ҫакна курмастпӑр пулӗ. Вот Валентина шухӑшне малаллах тӑсас килет манӑн та. Ҫапла пӗчӗк телей, пӗчӗк пысӑках мар пулӑма та ӑна хакламалла, ӑна упрама пӗлмелле. Пирӗн телекуравҫӑсен хастарлӑхне кӗтнӗ хушӑра ҫемье пирки пӗчӗк ҫаврӑм сӑвӑ вуласа парас килет. Ҫемье вӑл чи пысӑк пуянлӑх. Ҫемье вӑл чи хаклӑ тупра. Ҫемье вӑл тымар, вӑл яланлӑх. Ӑна эс тархасшӑн упра. Ҫак сӑмахсене пирӗн телекуравҫӑ тесе палӑртас килет Оксана Антонова ҫырнӑ. Ҫавӑнпа та кашни ҫемье хӑйӗн телейне упратӑрччӗ. Ҫапла чӑннипех те телей тенӗ пӗр-пӗр телекуравҫӑ телее ачасенче курать. Чӑннипех те ҫемье вӑл ачасемсӗр ниепле те пуль ӗнтӗ. Паллах, ҫемье ҫавӑратӑн та унпа ҫеҫ ҫырлахмастпӑр эпир. Малалла хамӑр ӑрӑва тӑсас килет. Паллах, ачасене те кун ҫути кӑтартас килет. Вӗсемшӗн тӑрӑшни те хӑйне евӗрлӗ телей пулса тӑрать пулӗ. Пирӗн паллакан куккасем, инкесем, тӑвансем яланах ҫирӗплетеҫҫӗ. Сӑмахран, ҫемье мӑшӑрланнӑ чухне те пил параҫҫӗ, пӗр-пӗрне каҫарма пӗлӗр, пӗр-пӗрне ӑнланӑр, килти ҫӳп-ҫапа урама ан кӑларӑр теҫҫӗ. Ҫак сӑмахсен чӑнлӑхӗ пурнӑҫ телейлӗ пултӑр тесессӗн ҫав тери ҫӳллӗ шайра тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн чӑнласах та тирӗк-чашӑк ҫемьере вӑл паллах та шавламасӑр пулмасть, анчах та ҫак шава эсир пӳртре шалта хӑваратӑр пулсассӑн сирӗн ҫемье телейлӗ пулать тесе палӑртас килет. Эсир те, тусӑмӑрсем, ҫак сӑмахсене, сӑмахран, мӑшӑрланнӑ кун пилленӗ сӑмахсене ӗмӗр тӑршшӗпех упраса тата, паллах та, тӗп саккун вырӑнне хурса пурӑнатӑр пулӗ тетпӗр. Паллах, шанатпӑр. Мӗнех кӗтетпӗр-ха эпир шухӑшсене кун пирки те тепӗр хутченех асӑрхаттарса асӑнса хӑварас килет. ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнне туссем ҫырса пӗлтерӗр хӑвӑр шухӑша. Мӗнлерех шутлатӑр-ха эсир? Мӗнре-ши вӑл ҫемье телейӗ? Пирӗн ҫемье ҫав тери телейлӗ тесе калама пултаратӑр пулсассӑн ҫирӗплетӗр. Мӗнле-ши? Тен, сирӗн ҫемьере чӑннипех те эсир пӗр-пӗрне ҫур сӑмахранах ӑнланатӑр, ҫур сӑмахран кӑна мар, пӗрре пӑхнипех ӑнланса илетӗр пулсассӑн, акӑ вӑл телей пулӗ ӗнтӗ. Килӗшмесӗр майӗ ҫук. Ҫемье пурнӑҫ вӑл аслӑ тинӗс пулсассӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем ҫемье вӑл утрав тесе палӑртас килет. Телей тата юрату утравӗ. Пурнӑҫ хумӗсем тустарсан, эсӗ ишсе ывӑнсан яланах ҫак утрав ҫине васкатӑн. Мӗншӗн тесессӗн кунта телей, кунта юрату, кунта пире ӑнланаҫҫӗ, кунта пире каҫараҫҫӗ, кунта эпир мӗнле пур пире ҫавӑн пек йышӑнаҫҫӗ. Хаклӑ телекуравҫӑсем, енчен те сирӗн ҫакӑн пек утрав пур пулсассӑн эсир телейлӗ тесе палӑртас килет. Халӗ ак эпир Машӑпа сӳтсе явнӑ май ҫак темӑна пирӗн телекуравҫӑсем татах та ыттисем те хутшӑнаҫҫӗ-ха. Хуллен майӗпен пирӗн калаҫӑва Марина Сергеева ҫырать. Ҫемье чи ӑшӑ та ҫутӑ вырӑн. Ҫын пурнӑҫӗнчи тӗрек. Ҫемье чи хаклӑ тупра, пысӑк пуянлӑх. Ҫемьере килӗшӳ, ҫураҫу, юрату пулсассӑн эсӗ ҫӗр ҫинче чи телейли, тесе палӑртнӑ вӑл. Эпир те хамӑра паянхи кун телейлӗ туятпӑр пулсассӑн, апла пулсассӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем ҫемье телейӗ пирте те тапса тӑрать. Ҫак телее упрама пӗлесчӗ. Ку тема йӗри-тавра эпир паян хамӑр хӑнапа та калаҫӑпӑр-ха. Халӗ сире тепӗр илемлӗ юрӑ авӑрне путма йыхравлас килет. Тӗлӗк, сире валидовсем, хаваслӑрах! Тӗлӗкре анчах йӑлтах эс куран, Кайӑк евӗр уҫлӑха туртанан. Ҫӗр ҫийӗнчен ҫӑмӑлланӑ вӗҫен, Ман пата эс хӑвӑрт килсе ҫитен. Эп паян нихҫанхинчен татах телейлӗ, Маншӑн паян ҫут тӗнче татах илемлӗ. Тӗлӗкре ҫеҫ мана ҫӗленнӗ, Пурпӗрех паян эпӗ телейлӗ. Тӗлӗкре анчах йӑлтах эс курӑн, Акӑш евӗр ман умра эс тӑрӑн. Пирӗшти пек инҫетре ҫухалан, Тепӗр самантран мана ыталан. Эп паян нихҫанхинчен татах телейлӗ, Маншӑн паян ҫут тӗнче татах илемлӗ. Тӗлӗкре ҫеҫ эс мана тӗлленнӗ, Пурпӗрех паян эпӗ телейлӗ. Сан хитре сассу ҫумра илтӗнчӗ, Сан сӑну илемлӗн тухса тӑчӗ. Ӗмӗтленни тин пурнӑҫа кӗчӗ, Тӗлӗк тӗтре евӗрех сирӗлчӗ. Эп паян нихҫанхинчен татах телейлӗ, Маншӑн паян ҫут тӗнче татах илемлӗ. Тӗлӗкре ҫеҫ мана тӗлленнӗ, Пурпӗрех паян эпӗ телейлӗ. Эп паян нихҫанхинчен татах телейлӗ, Маншӑн паян ҫут тӗнче татах илемлӗ. Тӗлӗкре ҫеҫ мана тӗлленнӗ, Пурпӗрех паян эпӗ телейлӗ. Эп паян нихҫанхинчен татах телейлӗ, Маншӑн паян ҫут тӗнче татах илемлӗ. Тӗлӗкре ҫеҫ мана тӗлленнӗ, Пурпӗрех паян эпӗ телейлӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, аса илтерсе хӑваратпӑр эпир паянхи кун ҫемье телейӗ пирки калаҫатпӑр. Чӑваш Енре тӗслӗхлӗ ҫемьесем чылай тесе калас килет. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла ӗнтӗ, пирӗн Чӑваш Енре тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫемьесемпе ирттерекен ӑмӑртусем ирттереҫҫӗ, тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссем йӗркелеҫҫӗ. Ҫак ҫемьесем хӑйсен хӑйсен ҫемйин чысне вӗсем Чӑваш Енре кӑна мар, ун тулашӗнче те, Атӑлҫи регионта та ҫав тери аван хӳтӗлеҫҫӗ тесе палӑртас килет манӑн. Ҫавна май паянхи ир эпир хамӑрпа пӗрле калаҫӑва тухмашкӑн Чӑваш Енри чи тӗслӗхлӗ ҫемье конкурсра ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ, Раҫҫейри тӗрлӗ конкурссенче те малти вырӑна тухма пултарнӑ. Унсӑр пуҫне ҫавӑн пекех Атӑлҫи округӗнче иртекен ӑмӑртусенче те мала тухса Чӑваш Енӗн чысне тивӗҫлӗн хӳтӗленӗ ҫемьепе. ҫыхӑнма шут тытрӑмӑр. Ҫемье вучахне чӗртсе пыраканӗ, унти ӑшӑлӑха упраканӗ, паллах та вӑл хӗрарӑм. Ҫавна май паянхи ир пирӗнпе пӗрле Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗкри Адюковсен ҫемйи. Тӗплӗнрех калас пулсассӑн, Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнчи Геннадий Никандрович Волков ячӗпе хисепленсе тӑракан шкулта чӑваш чӗлхипе чӑваш литературине вӗрентекенӗ, вулавӑшра тӑрӑшаканӗ, ҫавӑн пекех хастар чӑваш хӗрарӑмӗ Любовь Германовна Адюкова. Любовь Германовна, ырӑ ир пултӑр, сывлӑх сунатпӑр. Сап салам. Ырӑ ир пултӑр, Алена, ырӑ ир пултӑр Маша сире. Ҫавӑн пекех ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуракансем. Эпӗ сире пуринпе те хавас тӗл пулма паянхи кун. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, ӗнерхи кун пирӗн ҫӗршывра ҫав тери пӗлтерӗшлӗ уяв пулнӑ. Ҫемьепе юрату тата шанчӑклӑх кунӗ. Мӗнлерех паллӑ турӑр-ха эсир ҫак уява тӳрех ҫакӑн пирки ыйтса пӗлес килет. Чӑнах та тӗнчипе ӗнер ҫак уява паллӑ турӗҫ. Эпир те хамӑр ҫемьепе ҫак уява паллӑ турӑмӑр. Шел пулин те, ҫемьесем ӗнтӗ халь эпир мӗнле каламалла, пурте килте мар, пур кам хӗрсем ӗнтӗ хулара ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Эпир те кунта килсе мӑшӑр манӑн кӗҫӗн хӗрача ашшӗ, ҫав пекех пӑянам пирӗн пӗрле пурӑнать. Пӗрле эпир ҫак уява сӗтел хушшине ларса уявларӑмӑр ӗнтӗ. Тата ҫак уявпа пӗрлех манӑн ҫуралнӑ кун та пӗр куна килет. Ӑна та пӗрле уявларӑмӑр. Вӑт ҫавӑн пек ҫемьепе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса иртнине аса илсе пуласлӑха малашнехи ҫинчен калаҫса уявлама тӳр килчӗ. Ага. Иккӗлле уяв сирӗн ҫемьешӗн апла пулсассӑн хыҫра пулсассӑн та паян та эпир ҫак калаҫу патне таврӑнасшӑн. Хӑвӑр ҫемьепе пирӗн телекуравҫӑсене паллаштар-ха, Любовь Германовна. Хамӑр ҫемьепе паллаштарас тесен те пирӗн ҫемье пӗчӗкех тесе те калас килмест, темле тесе калас килмест. Пир ҫемьере тун пурӑнатпӑр капла. Эпӗн те амӑшӗ пулатӑн тӑвӑн эпӗ. Ҫавӑн пекех манӑн мӑшӑр Александр Алексеевич, пирӗн виҫӗ хӗр, Катя, асли хулара садикре ӗҫлет. Вӑталӑххи Юля, вӑл Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренет. Вӗренет ӗнтӗ студент. Ҫавӑн пекех вара кӗҫӗнни Маша пирӗн улттӑмӗш кадет класӗнче Елчӗкре вӗренет ӗнтӗ вӑл. Тата пирӗн 88 ҫулхи пӑянам пур. Эпир пӗрле вот кӑҫал 25 ҫул ҫитет пирӗн пӗрле пурӑнни. 25 ҫул хушши пӗрле шӑкӑл калаҫса пурӑнатпӑр ҫавӑн пек. Кӗмӗл туй апла пулсассӑн кӑҫал паллӑ тӑватӑр эсир. Шӑп та лӑп вот июлӗн 28-мӗшӗнче пирӗн кӗмӗл туй пулать кӑҫал. Питӗ аван. Ну, ҫемье пирки паян калаҫатпӑр та, пирӗн тӗп ыйту вара ҫемье телейӗ. Ҫемье телейӗ мӗнре-ши вӑл, мӗнлерех эсир шутлатӑр, пӗлтерӗр-ха хӑвӑр шухӑша. Ҫемье телейӗ мӗнре тесессӗн ман тӳрех ҫапла шухӑш пуҫа пырса килет. Ҫемьере яланах пӗр-пӗрне шанмалла чи малтанах. Мӗнле каламалла, кирек ӑҫта кайсассӑн пӗр-пӗрне каласа каймалла тесе калас килет ӗнтӗ. Ҫемье пӗр-пӗр пӗр крепость пек вӑл ҫемье. Ҫавӑнта ҫавӑн пек чухне кӑна ҫемьере эсӗ улталаса пурӑнатӑн пулсассӑн, пӗр-пӗрне шанмастӑн пулсассӑн, вӑл ҫемье арканма пултарать. Ҫемье арканасси вӑл ҫавӑнта. Тепӗр кун арканма пултарать тенӗ пек. Нумай чухне ҫемье управҫи вӑл хӗрарӑм. Ҫавӑнпа та хӗрарӑмӑн ҫак ҫемьене лайӑх тытса пырас тесен питӗ нумай тӑрӑшмалла ӗнтӗ. Тав сире хуравшӑн. Любовь Германовна ҫавӑн пекех сирӗнпе паллаштарас умӗн палӑртса хӑвартӑмӑр. Пирӗн Чӑваш Енре те, Чӑваш Ен тулашӗнче, Раҫҫей шайӗнче те хастар, пултаруллӑ ҫемьесене валли ятарлӑ тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссем хатӗрлеҫҫӗ. Эсир темиҫе ҫул хушши ӗнтӗ Чӑваш Енре те палӑрнӑ, Чӑваш Ен тулашӗнче те мала тухса килнӗ. Хӑвӑр ҫемье ӑҫта-ӑҫта хутшӑннӑ, мӗнле ҫитӗнӳсем тунӑ каласа кӑтартӑр-ха тархасшӑн. Хаваспах вот ӗнер анчах каларӑмӑр ӗнтӗ эпир ҫемьепе пӗрле сӗтел хушшинче калаҫса ларнӑ вӑхӑтра ҫак кунсене аса илтӗмӗр. Паллах, вӗсем нумай вӑхӑт иртнӗ пек те туйӑнаҫҫӗ ӗнтӗ, анчах та ҫак кунсене каялла тавӑрас тесен сӑн ӳкерчӗксен авӑрне анчах путмалла. Сӑн ӳкерчӗксене пӑхса пынӑ май тӳрех шутлатӑн. Вот пирӗн килте залра эпир ҫавӑн пек ҫӗнтерсе илнӗ грамотӑсем, сӑн ӳкерчӗксем сцена ҫумӗнче ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Кашни Кашнийӗнчех кӗретӗн те ҫавсене куратӑн та ҫав самантсене аса илетӗн. Вот чи малтанах 2013 ҫулта Елчӗк пирӗн районта ҫак ҫемьесем ҫинчен ҫулталӑк ҫемье конкурс пулнӑччӗ. Унта, паллах, вунӑ ҫемье ытла та хутшӑннӑччӗ ҫак конкурса. Пурте пултаруллӑ, маттур ҫемьесемччӗ ун чухне. Вара ҫавӑнта эпир хамӑр пултарулӑха кӑтартса малти вырӑна йышӑнма пултартӑмӑр. Малти вырӑна йышӑннӑ ҫемьене пире республика шайне хутшӑнма сӗнчӗҫ ӗнтӗ. Эпир, паллах, хаваспах килӗшрӗмӗр, хатӗрлентӗмӗр ӗнтӗ унта. Унта тӗрлӗ конкурс витӗр тухмалла пулчӗ ун чухне. Портфолио хатӗрлемеллеччӗ, кӗске анчах видеоролик туса хатӗрленмеллеччӗ. Тата сцена ҫинче выступлени пурччӗ ун чухне. Ҫаксене эпир йӑлтах хатӗрлентӗмӗр те республика шайӗнче кӑтартса пама пултартӑмӑр. Шутламан та хамӑр ҫакӑн пек мала тухатпӑр тесе пире шӑнкӑравласа ячӗҫ те районтан сирӗн теҫҫӗ ҫулталӑк ҫемйине саламланӑ ҫӗре каймалла теҫҫӗ те ҫавӑнта кайса чысланӑ ҫӗре каймалла теҫҫӗ эпир шутлатпӑр ӗнтӗ кунта тепӗр ӗнтӗ капла хутшӑннӑшӑн анчах чӗнеҫҫӗ ӗнтӗ пире тетпӗр ӗнтӗ мӑшӑр калать айта Люба тет ҫемьепе кайса килер, курса килер, ытти ҫемьесемпе паллашар тет ӗнтӗ. Ҫавӑн пек вара эпир ҫемьепе пурте пӗрле пуҫтарӑнтӑмӑр та карӑмӑр. Халь вот аса илсе ларнӑ май шутласа илеп-ха. Ҫитрӗмӗр ӗнтӗ халь, ҫитрӗмӗр те, мӗнте Адюковсен ҫемйи те ҫитрӗ. Унтан пӗри килсе интервью илет, унтан тепри килсе интервью илет. Эпир ӑна кӑна ӑнланмарӑмӑр, пуш-чӑпӑртах кӑна эпир каярах та юлса ҫитрӗмӗр-ха ӗнтӗ. Зал тулса ларнӑ чухне пире калаҫҫӗ, айта улӑштарӑр, тумтирӗрсе улӑштарӑр теҫҫӗ, туфлисем тӑхӑнӑр теҫҫӗ те, шутлатпӑр ӗнтӗ. Залра анчах лармалла, мӗн туфли тӑхӑнтараҫҫӗ ӗнтӗ кунта, пире тепӗр ӗнтӗ хамӑр шутлатпӑр. Халь номерсем пачӗҫ те пире, сирӗн теҫ нулевой место теҫ ӗнтӗ, лармалла теҫ. Халь хамӑн ӑшра шутлап ӗнтӗ, эх, тур теп, ҫакӑнта та пулсан пӗр-пӗр лайӑх вырӑн памаҫҫӗ вӗт-ха. Мӗн нулевой вырӑнӗ параҫҫӗ пире те шутлап ӗнтӗ хам тата. А вӑл нулевой место чи малти вырӑн пулнӑ иккен тата. Эпир ӑна чухласа та илеймен чухне. Пире кайса лартрӗҫ чи пӗрремӗш вырӑна. Эпир чи малта ларап кунта ҫемьепе ӗнтӗ. Веҫ пурте лайӑх пурӑнать, илемлӗ, лайӑх, йӑлтӑр-ялтӑр ӗнтӗ кунта. Енчен енне пӑхса ларатпӑр ун чухне. Ҫӗнтерӳҫӗсене калама пуҫларӗҫ те пирӗн хушамата каларӗҫ. Темле пӗлетре вот ӑна каласа та пама ҫук ҫав саманта. Эпир чӑн та пӗлмен хамӑр ҫулталӑк ҫемье ҫӗнтерӳҫисем пулнине, сцена ҫине тухмӑр ҫавӑн пек куҫҫуль тухас пек, ерсе ярас пек савӑнӑҫ куҫҫуль паллах. Вот ҫавӑн пек пулнӑччӗ вӑл ҫав самант. Питӗ астӑватӑп ҫав. Вара ун чухне пире саламларӗҫ, ноутбук парнелерӗҫ пире ун чухне питӗ савӑннӑ ун чухне пирӗн килтен те компьютер пулнӑ-ха ноутбук пулман. Вӑл пирӗн ҫемьешӗн ҫак питӗ пысӑк парне вӑл вӑхӑтра. Халӗ ҫак ноутбук витӗр пирӗнпе ҫыхӑнӑва тухрӑр пулӗ-ха. Шӑп та лӑп ҫак ноутбукпа эпӗ. Эсир тата ытти конкурссене те хутшӑннӑ, вӗсене те асӑнса хӑварар-ха. Ҫакӑн хыҫҫӑн те вара эпир ҫулталӑк ҫемйи пулнӑ хыҫҫӑн 2004 ҫулта пире Атӑлҫи тӑрӑхне ячӗҫ. Атӑлҫи шайӗнче иртекен Кировра пулчӗ ун чухне ҫак ҫемье конкурсӗ. Ҫавӑнта хутшӑнма тӳр килчӗ. Вара унта питӗ нумай ҫемье, питӗ пултаруллӑ ҫемьесем. Вӗсене курсассӑн чӑнах та чун савӑнать. Унта вот сӗтел ҫине хатӗрленӗ выставкӑсем, унта алӑҫсем туса килнӗ те унта кашни ҫемье. Унта питӗ кам мӗн тума пултарать тем те чӑнах та кӑтартнӑ. Унта питӗ нумай ҫемьесемпе паллашрӑмӑр. Паянхи кун та ҫак ҫемьесемпе ҫыхӑну тытатпӑр, калаҫатпӑр вӗсемпе. Ҫавӑн пек вырнаҫтарчӗҫ пире питӗ лайӑх гостиницӑна вырнаҫтарчӗҫ. Эпир ун пек гостиницӑра пулса та курман. Питӗ мӗнле каламалла, аса илсе типтерейместӗн ҫав самантсене. Вара ҫак Атӑлҫи тӑрӑхӗнче, Киров хулинче хутшӑнса эпир унта та лайӑх ҫитӗнӳпе килтӗмӗр. Унта та эпир малти вырӑна тухса ҫавӑн пек хамӑр Чӑваш Республикине лайӑх хӳтӗлерӗмӗр тесе калас килет ӗнтӗ ман. Ята ямарӑмӑр. Ҫавӑн пек пултаруллӑ пулса килтӗмӗр. Вӗҫӗнче кайран пӗрле ытти ҫемьесем калаҫҫӗ те пире. Мӗнле пултаруллӑ пултӑр-ха эсир, тӗлӗнсе каймалла сиртен теҫҫӗ те. Унта вот нумай ҫемьеллӗ ачасем, 12 ачаллӑ ҫемьесем пурччӗ. Вот пачӑшкасен ҫемйи пурччӗ унта. Ҫавсемпе паллашрӑмӑр, кӳршӗ номерте пурӑнтӑмӑр та питӗ лайӑх ҫемьесемччӗ паллах. Вот мӗнпе тӗлӗнтернӗ-ха эсир куракансене, тӳре пайӗсене мӗнпе савӑнтарнӑ? Мӗнпе тӗлӗнтернӗ тенӗрен пире унта кайнӑ чухне кашнинех каласа каласа хӑварнӑ, ну, ӗҫ хушса янӑ. Кашни ҫемье мӗнле те пулсан алӑ ҫисе каймалла тесе. Эпир хамӑр ҫемьепе пӗчӗк ҫӑматӑсем йӑвалатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӑматӑсене пирӗн кунтанах йӑваласа карӑмӑр, хатӗрлесе карӑмӑр. Астӑватӑп, кашни каҫ ҫемьепе кӗрсе лараттӑмӑрччӗ те ҫак пӗчӗк ҫӑматӑсене йӑвалаттӑмӑрччӗ. Ун йӑвалас ӗҫӗ, паллах, питӗ кӑсӑклӑ, нумай ӗҫлемелле унта, пӗр кун хушшинче те туса пӗтерме ҫук. Кӑшт чухне типмелле вӗсен, хытмалла тенӗ пек. Ҫавӑн пек вӑтӑра яхӑн эпир ҫӑматӑ йӑваласа кайнӑччӗ. Вара жюрисене парнелерӗмӗр, тӗлӗнсе кайнӑ ун чухне жюрисем. Вот Мускавран килнӗ жюрисем унта даже. Ҫавӑн пек ал ӗҫ туса кӑтартнӑччӗ эпир. Тата сцена ҫинче хамӑр пултарулӑха кӑтартнӑччӗ. Ҫак пултарулӑха тытнӑ чухне попурри евӗрлӗ тунӑ эпир ҫак пултарулӑха. Унта чӑваш халӑх мӗнпе пурӑннине те кӑтартса панӑ, хамӑр ҫемье мӗнпе кӑсӑкланнине те кӑтартса панӑччӗ. Хамӑр выступать тунӑ чухне те экран ҫинче видеосюжет пыратчӗ пирӗн. Вот ҫавӑ питӗ килӗшнӗ вӑл вӑхӑтра. Питӗ чаплӑ. Питӗ маттур эсир чӑннипех те эпир те сире итлесе ларатпӑр та хӑпартланатпӑр. Вот ҫемье пирки калаҫнӑ май тепӗр ыйту пур-ха сирӗн пата. Сирӗн ҫемьере кам хуҫа-ши? Ой, кун пек каласассӑн пирӗн пек хуҫа ҫук эпир иксӗмӗр те пӗртан. Эпир кирек епле япала илнӗ чухне те, кирек епле япала тунӑ чухне те ҫемьере мӑшӑрпа пӗрле сӳтсе яватпӑр малтан. Вара мӗнле каламалла, вот пӗтӗмлетӳ патне тухатпӑр. Вот халӗ ҫуллахи вӑхӑтра отпускра унта-кунта ниҫтах та ҫемьепе канма кайман те, унта-кунта кайма планланӑччӗ-ха ӗнтӗ. Енчен те пулса пӗтет те пӗлместпӗр. Халь ӗнтӗ килте вот ялта вӗт-ха вӑл кашни ҫул мӗн-тӗр тумалла, унта дан ҫапмалла, кунтан ҫапмалла тенӗ пек ӗҫлетпӗр те ӗнтӗ. Мӑшӑр калать вот Люба, мӗн тӗслине илетпӗр ҫакна, сана мӗн тӗсле килӗшет? Вот каллех шутласа илетпӗр те пӑхатпӑр ӗнтӗ, ага, кайса пӑхатпӑр, кайса пӑхсан мӗнлерех унта тесе. Вара пӗр шухӑш патне пӗрле пырса тухатпӑр ҫын пек. Япала илнӗ чухне те, тӑхӑнмалли тумтир илнӗ чухне те эпир яланах пӗрле канашлатпӑр. Вот паянхи ир тата вӑрттӑнлӑха та уҫар-ха. Любовь Германовна 25 ҫул каялла пурнӑҫ ҫулне пӗрле такӑрлатмалли ҫынна мӗнле суйлар-ха эсир? Мӗнле паллашрӑр-ха эсир? Мӗнле паллашнӑ тенӗрен, эпӗ ӗнтӗ кӳршӗ ялтан, хам Кӗҫӗн Таяпа ялӗнчен, Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпа ялӗнчен кӳршех мар ӗнтӗ вӑл тата кӑшт каймалла ӗнтӗ. Вӑл ӗнтӗ Александр Алексеевич Аслӑ Елчӗк ялӗнче. Эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне вӑл шкулта физкультура предметне ертсе пынӑ кӳршӗ ялта ӗнтӗ. А эпӗ шкул ачи питӗ йӗлтӗрпе ярӑнма юрататтӑмччӗ. Халь те юрататӑп, халь те тухатӑп хӗллесерен. Вара вӑл мана питӗ ҫемӗк пултаруллӑ пулнӑран тӗрлӗ соревнованисене илсе ҫӳретчӗ. Паллах ӗнтӗ вӑл аслӑ Елчӗк ачисене те илсе кайнӑ. Ҫавӑн пекех мана лайӑх йӗлтӗрҫӗ пулнипе пулин те Кӗҫӗн Таяпаран илет йыхравлатчӗ мана ҫын пек Шупашкара соревнованисене кайнӑ чухне илсе каятчӗ яланах. Астӑватӑп-ха, спорт гостиница халь те пур-ха вӑл. Каяттӑмӑрччӗ те вара ҫавӑнта пере вырнаҫтаратчӗҫ. Ун чухне куҫ хывнӑ пуль-ха ӗнтӗ, эпӗ ӗнтӗ ӑна ӑнланса пӗтереймен пуль ӗнтӗ. Вот ҫавӑнтан ҫавӑнта пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн тӗвӗленсе пынӑ пуль ӗнтӗ пирӗн юрату. Апла эсир вӗрен... Апат ҫиме каяттӑмӑрччӗ те юлташ кафене яратчӗ пире апат ҫиме, ӑна та астӑватӑп ун чухне. Апат ҫинӗ чухне те мана тутлӑ япаласем илсе паратчӗ вара вӑл. Апла эсир вӗрентекене качча тухнӑ. Ага, вӗрентекене качча тухнӑ чӑнах та. Астӑватӑп качча тухсассӑн мӗн мӗнле-ха вӑл вӗрентекене качча кайнӑ тесе калаҫҫӗ ун чухне вот интересно 25 ҫул вӑл нумай та мар пек ҫапла вӗт-ха. Анчах та вот таврӑнса каялла таврӑнса каятӑн та унӑн хушки вӗрентекен вӗт-ха теҫ. Вот ҫавӑн пек питӗ интереслӗччӗ ун чухне. Ага, сирӗн хушӑра миҫе ҫул-ха? Пирӗн хушӑра тӑхӑр ҫул эпир хушшинче. Ну, вӑл паллах сисӗнмест, пӗрре те капла. Тен, калама пултараҫҫӗ пуль, ай-ай, тӑхӑр ҫул вара кӗсен хушшинче тесе. Туйӑнмасть те вӑл, пӗрре те вӑл вун ҫиччӗри каччӑ пек анчах та ҫӳрет те яланах. Мӗншӗн тесессӗн унӑн ҫумӗнче ӑна ӑнланакан, яланах хавхалантарса тӑракан мӑшӑрӗ пур, Любовь Германовна. Тав сӑмахӗ калас килет сире пирӗнпе пӗрле паянхи ҫыхӑнӑва тухнӑшӑн. Тепӗр хутчен сире иртсе кайнӑ уяв ячӗпе саламлатпӑр. Уявсемпе. Уявсемпе темелле пулӗ ҫапла сире ҫуралнӑ кун та пулнӑ. Ҫавӑн пекех ҫемьепе юрату, шанчӑклӑх кунӗ хыҫра. Сирӗн умра малашне те ҫемьепе. ҫемьепе хутшӑнмалли тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурс пулччӑр. Тавтапуҫ сире ҫакӑн пек ытти ҫемьесене тӗслӗх кӑтартнӑшӑн, тӗрлӗ конкурсра Чӑваш Енӗн чысне те сумлӑн хӳтӗленӗшӗн шансах тӑратпӑр, Любовь Германовна. Сирӗн хӗрсем те мӑшӑрланса ҫемье ҫавӑрсассӑн ҫакӑн пек конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене тухӗҫ-ха. Ҫапла ҫемьере сирӗн яланах юрату, ӑнлану, килӗшӳ хуҫаланччӑр. Сывпуллашнӑ май пирӗн телекуравҫӑсене эсир мӗн сунатӑр-ши? Мӗн калас килет ӗнтӗ ман? Яланах пӗр-пӗрне юратӑр, упрӑр пӗр-пӗрне. Хӑвӑра мӗнле те пулсан усал сӑмахран, сӑмах каласран сыхлӑр. Хӑвӑр вара пӗр-пӗр усал сӑмах илтесрен упранӑр, тесе калас килет ман. Ҫавӑн чухне анчах вӑл кирек мӗнле сӑмах калас умӗн те шутласа илмелле. Пастай-ха, эпӗ ку сӑмаха каласа ӑна питӗ амантса хумастӑп-ши? Эпӗ хам сӑмаха ҫак сӑмаха илтсен мана хама питӗ япӑх пулса каймӗ-ши? Эпӗ куншӑн кулянмастӑп-ши тесе шутласа илмелле. Вара ҫавӑн чухне анчах вот килӗшӳ пулать тесе калас килет. Юратмалла пӗр-пӗрне, хисеплемелле. Ҫавӑнтан вӑл ҫемье тӗрекленсе пырать. Ҫапла пултӑр та. Чунтан сире тав сӑмахӗ калатпӑр, хаклӑ телекуравҫӑсем, аса илтерсе хӑваратпӑр пирӗнпе пӗрле. Ир пулсан кӑларӑмра уҫӑ ҫыхӑнӑва тухаканӗ Елчӗк районӗнчи Адюковсен ҫемйин вучахне чӗртсе тӑраканӗ, ӑшӑтса тӑраканӗ, ҫавӑн пекех Аслӑ Елчӗк шкулӗнчи Геннадий Никандрович Волков ячӗллӗ шкулта чӑваш чӗлхипе чӑваш литературине вӗрентекенӗ, библиотекарь тивӗҫӗсене пурнӑҫласа пыраканӗ Любовь Германовна Адюкова пулчӗ. Тав сӑмахӗ калатпӑр та ҫемье телейӗ пирки калаҫӑва малаллах тӑсатпӑр. Пирӗн телекуравҫӑсем хастар пулни савӑнтарать-ха. Сӑмахран, Диана Иванова хӑйӗн шухӑшне ҫырса хӑварнӑ. Паллаштарар пулӗ, Алена? Паллах. Тулли кӑмӑлпах паллаштаратпӑр. Ҫемье телейӗ маншӑн вӑл пурнӑҫра чи кирлисенчен пӗри. Ҫемьере телей пулмасан хӑвна малашне йывӑр пулать. Ман шутпа, ҫемьере телей пултӑр тесессӗн иккӗн тӑрӑшмалла, пӗрне-пӗри ӑнланмалла, итлеме пӗлмелле. Вара сирӗн ҫемье чи телейлӗ ҫемье пулать тенӗ. Ҫавӑн пекех Оксана Антонова та хӑйӗн шухӑшне ӑсатнӑ. Ҫемье пӗр-пӗрне ӑнланма, пулӑшма тӑрӑшни, упрани. Каҫармалла ан пултӑр тесен мӗн те пулин калас тӑвас умӗн малтан пуҫпа шухӑшлама пӗлни, пӗр-пӗрне ӑнсӑртран савӑнтарни, мӑшӑрӑнтан кая юлмасӑр аталанни тата ытти те тесе палӑртать вӑл. Вӑйлӑ та хӑватлӑ сӑмахсем тесе палӑртас килет пирӗн пата ҫавӑн пекех Елена Иванова хӑйӗн шухӑшне ҫырса хӑварнӑ. Салам, Алена тата Мария. Манӑн ҫемье пысӑк, ҫирӗп. Эпӗ вӗсене питӗ хытӑ юрататӑп. Манӑн анне, атте, Ивановсем, Венера тата Владимир. Вӗсем 17 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫине пӑхатӑп та ҫемье телейӗ атте-аннере пулнине куратӑп, тенӗ. Тав тӑватпӑр сире те эпир, Елена. Ҫакӑн пек сӑмахсемшӗн эпӗ те, сӑмахран, Еленӑн шухӑшне малалла тӑсса ҫакна калама пултаратӑп. Ҫемье телейӗ маншӑн паянхи кун вӑл атте-аннере. Эпир хамӑр ҫемье ҫавӑрсассӑн, кайӑк евӗрех йӑва ҫавӑрса килтен тухса кайсассӑн, паллах, пирӗн шухӑш, кӑмӑл-туйӑм та улшӑнать пулӗ. Паянхи кун вара атте-аннере вӗсем пӗр-пӗрне савса, ӑнланса, килӗштерсе пурӑннинче пулӗ тетӗп. Ҫапла эпӗ те сан шухӑшпа килӗшетӗп, мӗншӗн тесессӗн халӗ те хальлӗхе мӑшӑрланман-ха. Эпӗ те ҫапла, паллах, маншӑн ҫемье вӑл шӑпах аттепе анне тата манӑн аппапа йӑмӑк эпир ҫемьере ҫемьерен те пиллӗкӗн тесе палӑртмалла. Мӗнех, вӗсем патне те ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр паянхи кун. Саламлатпӑр иртсе кайнӑ уявпа пурне те, пурне те яланах пӗр-пӗрне ӑнланмалла пултӑрччӗ. Кирек епле ӑнланманлӑх сиксе тухсассӑн та вара пур-пӗрех каҫарма пӗлесчӗ, упрама пӗлесчӗ пӗр-пӗрне. Нумай та кирлӗ мар иккен телей валли. Ҫемье ӑшши, атте-анне сывӑ пулни, вӗсем йӑл кулни эпир кирек хӑш хулара пулсассӑн та тӑван киле таврӑнсассӑн ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илни. Ҫемье телейӗ кашни кил-ҫуртрах хуҫалантӑр. Сирӗн килте татулӑх, ӑшӑлӑх пурӑнтӑр. Тепӗр хутчен иртсе кайнӑ уявпа саламлатпӑр та ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сирӗнпе пӗрле эпир, Алена Арсентьева тата Мария Самделова пултӑмӑр. Мӗнех, юлташсем, ҫапла тепӗр хутчен иртсе кайнӑ уявпа саламлатпӑр та паянхи кун ыррине те лайӑххине кӑна илсе килтӗр. Ҫавӑн пекех палӑртса хӑварас килет ӗнтӗ. Аленӑпа эпир халӗ канӑва каятпӑр. Ҫавӑнпа та ку хальлӗхе пирӗн юлашки эфир пулчӗ. Кану хыҫҫӑн эпир сирӗнпе савӑк кӑмӑл-туйӑмпа, ҫӗнӗ вӑйпа татах малаллах уҫӑ эфирсене тухӑпӑр. Сире те лайӑх кану кунӗсене сунатпӑр. Турӑ упраса пурӑнтӑр сире. Сирӗн яланах хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм пултӑр. Умра вара ырӑран та ырӑ улшӑнусем пулччӑр. Чипер туссем. Ҫапла чипер тепре тӗл пуличчен. Асаматушка. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑл мар, чӑтмаллах ҫав чӑтмаллах. Тӗрӗс ҫул-йӗрне тупма ҫӳлти ҫӑлтӑр ҫунмалла. Малтан мала утмалла, курмаллине курмалла. Ҫумра юлташ пулмалла, тус-тӑвана шанмалла. Эй, ҫине те пылакне, пӗр танах тутармалла. Пурнӑҫ ҫулӗн пӑрлакне йышпа ҫӗнсе пымалла. Ҫине те пылакне, пӗр танах тутармалла. Пурнӑҫ ҫулӗн пӑрлакне йышпа ҫӗнсе пымалла. Ҫулӗ вӑрӑм, вӗҫӗ пур, мӗн кӑна ҫук, ай тур-тур. Майне-шывне пӗлмелле, вута-шыва кӗмелле. Пырать пурнӑҫ кустӑрми, иртни юлать куҫ курми. Тата мӗн чуль каймалла, тата мӗскер курмалла. Эй, ҫине те пылакне, пӗр танах тутармалла. Пурнӑҫ ҫулӗн пӑрлакне йышпа ҫӗнсе пымалла. Ҫине те пылакне, пӗр танах тутармалла. Пурнӑҫ ҫулӗн пӑрлакне йышпа ҫӗнсе пымалла. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑл мар, чӑтмаллах ҫав чӑтмаллах. Тӗрӗс ҫул-йӗрне тупма ҫӳлте ҫӑлтӑр ҫунмалла. Турӑ панӑ кун-ҫулне туймалла та курмалла. Пӗрлехи хакламалла, туслӑха упрамалла. Эй, ҫине те пылакне пӗр танах тутармалла. Пурнӑҫ ҫулӗн пӑрлакне йышпа ҫӗнсе пымалла. Ҫине те пылакне пӗр танах тутармалла. Пурнӑҫ ҫулӗн пӑрлакне йышпа ҫӗнсе пымалла. Ҫине те пылакне пӗр танах тутармалла. Пурнӑҫ ҫулӗн пӑрлакне йышпа ҫӗнсе пымалла. Ҫине те пылакне пӗр танах тутармалла. Пурнӑҫ ҫулӗн пӑрлакне йышпа ҫӗнсе пымалла.